Bon Dieu béni. Grâce, bon Dieu, avec. La paix, bon Dieu, baille là avec. Amen. Pourquoi qu'on danse dans le pied du Seigneur pour triste? Pourquoi qu'on la caille, mon Dieu, pour triste? Pourquoi qu'on vienne chercher ce coup pour triste? Et pas jamais tromper. Non, non, non. Tromper pour la lecture de la parole de Dieu, mes frères et sœurs. Nous jouons une lecture, c'est dans Psaume 72 pour nous. Psaume 72. Campez sous le pied pour le respect de la parole de Dieu. Ô Dieu, donne tes jugements au roi et ta justice au fils du roi. Il jugera ton peuple avec justice et tes malheureux avec équité. Les montagnes porteront la paix pour le peuple et les collines aussi pour les fers de ta justice. Il fera droit aux malheureux du peuple, il sauvera les enfants du pauvre et il écrasera l'oppresseur. On te craindra tant que subsistera le soleil, tant que paraîtra la lune de génération en génération. Il sera comme une pluie qui tombe sur un terrain fauché, comme des ondes qui arrosent la campagne. En ces jours, le juste fleurira et la paix sera grande jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de lune. Il dominera d'une mer à l'autre et de fleuve aux extrémités de la terre. Devant lui, les habitants du désert fléchiront le genou et ses ennemis lècheront la poussière. Les rois de Tassie et des îles paieront des tribus. Les rois de Sheba et de Seba offriront des présents. Tous les rois se prosterneront devant toi, toutes les nations le serviront, car il délivrera le pauvre qui crie et le malheureux qui n'a point d'aide. Il aura pitié du misérable et de l'indigent, et il sauvera la vie des pauvres. Il les affranchira de l'oppresseur et de la violence, et leur sang aura du prix à ses yeux. Ils vivront et lui donneront de l'or de Séba. Ils prieront pour lui sans cesse. Ils les béniront chaque jour. Les blés abonderont dans leur pays au sommet des montagnes et leurs épices agiront comme les herbes de Liban. Les hommes fleuriront dans la ville comme l'herbe de la terre. Son nom subsistera toujours. Oh, yes. Aussi longtemps que le soleil, son nom se perpétuera. Par lui, on se bénira mutuellement et toutes les nations le diront heureux. Béni soit l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël qui seul fait des grands prodiges. Béni soit à jamais son nom glorieux. Que toute la terre soit remplie de sa gloire. Amen. Amen. Fin de prière de David, fils d'Esaïe. Cela s'arrête la lecture de la parole de Dieu pour l'édification commune de nos saintes âmes.